Tamam dört yıl evelsi, 2011 senesi, bu yerde bu taş qoyulğan edi ve belgili edi, Qırımda büyük cami qurulacağı. Bugün ise Qırım musulmanları içün tarihiy bir kün, çünki qurucılıq işleri başlandı. Yaltinskaya 22 soqağında büyük caminiñ qurucılığına ayırılğan topraqta insanlar toplanıp, tarihiy bir künniñ şaatları oldılar. Büyük Cuma caminiñ qurucılıq işleri ilân etildi. Tedbirge Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ ve diger diniy konfessiyalarnıñ azaları, Qırım ükümetiniñ yolbaşçıları toplanıp, Büyük caminiñ qurucılıq işleri başlanması munasebetinen musulmanlarnı hayırladılar. Я хочу в первую очередь поздравить крымских мусульман с праздником Курбан-Байрам, пожелать добра, здоровья, благополучия. Разрешите сердечно поздравить вас о вашем лице всех мусульман Крыма с замечательным событием, началом строительства соборной мусульманской мечети. Caminiñ proyektini azırlağan mimarcı İdris Yunusov toplanğanlarğa büyük caminiñ hususiyetini kösterip, Qırımda böyle büyük cami birinci kere qurulacağını qayd etti. Umumen caminiñ toprağı üç gektar teşkil etecek, azbarında imam evi, yeşillik park zonası ve çeşme yapılması közde tutula. Proyekt boyunca 40 qubbeli ve dört minareli cami olacaq, qubbeniñ yüksekligi 28 metr, minarelerniñ yüksekligi ise 50 metrni teşkil etecek. Eki qatlı büyük Cuma cami birden beş biñge yaqın insan sığdıracaq. Qırım musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev öz çıqış sözünde Qırım musulmanlarını bu çoqtan belli beklenilgen vaqianen hayırlap, yardım köstergen er bir insanğa öz minnetdarlığını bildirdi. Bugün büyük bir sevinç, quvanç, em Qurban bayramı, em de on beş senelik çektigimiz bir çileniñ bitmesiniñ günü demektir. Bizler içün büyük bir bayram. Cami quruldığına çoq sevinmekteyik, amma bunı söylemek isteyim, bugün Qırım ana toprağımızda bütün çoq İnsanlar çoq dinler içerisinde yaşayan bir odanıñ içinde, bir adanıñ içinde benim içün eñ büyük zafer, eñ büyük quvanç, bizler dinler arası, diller arası, insanlar arası munasebetimizi çoq güzel qurduq. Zakir ağa Qurtnezir, Qırımda büyük caminiñ qurulmasına öz issesini qoşqan insanlardan biri ve bu künleri körmege imkânı olğanına pek quvana. Mıtlaqa quvanamız, çünki bundan 15 yıl evelsi bu işlerni başlanğanda müftiyatta onıñ içinde edik, özümiz bu işlerniñ ortasında edik. Soñundan bu yerde bu iş alınğan soñ nice-nice küreşler neticesinde bu yerde men bir ne tizdik, bu yerde çalıştıq, taş topladıq, mına bugünki o taşlar da ketti başqa camilerniñ qurucılığına. Ve bugün quvanmaq, quvanmamaqnıñ çaresi yoqtır. Allahqa biñlerce şükür. Endi bunı da kene şu bu vaziyetten çıqıp, qurucılıqnı yahşı bitirip, açılış cuma, bu büyük Cuma caminiñ açılışına iştirak etmekni arzu etem. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ mimarcılıq ve qurucılıq bölüginiñ başlığı Ervin Kerimov qurucılıq işleri üç yıl devamında tamamlanacağını bildirdi. On beş yıldan 15 yıldan berli bu topraq içün biz çalışma müftiyat boyunca alıp bardıq. İnşallah, bugünki künge kelip, yerli topraq dokumentlerini azırladık, em de qurulış içün bu yerni er bir nege qurulış başlamaq içün azırladık. Proyekt boyunca üç yıl üç yıl içinde bu Cuma camini qurmağa niyetlenemiz, inşallah. Ümüt etemiz, bir şeyge baqmadan, Qırımda büyük cami qurulıp, musulmanlarğa öz qapılarını açar. Zenife Veli, Dilâver Memetcanov, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.